Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz gibi oylamamızı yaptık, harita oylamamızı. Burası silah seçenekleri. Burada silahımızı özelleştirebiliyoruz, silah satın alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabii ki Türkçe olduğundan full sürümde daha iyi anlayacağız. Üç saniye sonra oyuna başlıyoruz. 1-0, evet. Şimdi oyuna geçmesi lazım. Evet. Oyunumuza başladık. Bu arada ilk defa bu map oynayacağım sizi. Ben de merak ettim. Evet, akşam olan bir mapmiş. Şöyle ilk önce bir dolaşalım istiyorsanız. Evet, ben de onu vurdum bombayla. Aa. Şöyle kaplamalara bakalım. Gerçekten güzel. Fakat çöl bölümünü daha çok sevmiştim. Daha hoş görünüyor göze. Fakat bu da oldukça tatmin ediyor. Grafiksel anlamda. Mesela ışıklandırmalar, gölgemiz. Aa. Henüz bir kez adam bulmuşum. Astık artık ama atalım bari. Evet. Önümde adam, hemen ona yetişeyim. Adamlar silah değil de neyse yetişemedim artık. Yetiştim. Çok büyük fırsatlar kaçırdım ama
remote oynuyorum ama. Uncharted 2'de multiplayer hiç oynamamıştım. Sadece ilk aldığım gün denemiştim, o yüzden acemiyim biraz o yüzden. Kaplamalar. Üçer ateş eden silahmış. Basılı tuttum, ateş etmedi. Bu sefer de ondan vuruldu. Şu an aslında bu videoyu internete koymayı bile düşünmüyorum açıkçası ama tabii bu kelimeleri, cümleleri duyduğum için koymuş oldum. Evet, yine yedik. Uzakta olunca çok zor oluyor bunlar ya. Şöyle yanına gidip kafa atmak istedim ama bunu yapamadım. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum iyice rezil olmadan. Bir kez daha oynayayım. Evet, yumrukla bir kez olsun.